Masjid Raya Pasar Gadang, sajik lamo. Jadi, ambo dari Limau Manih ka sinan jo motor. Tu jaraknyo 16 kilo tu. Jamaah batigo laki-laki, barampek padusi. Laki-laki nomor tigo tu tengkak lah ciek. Pi rajin. Ah, urang padusi tu beko musajik panjang mode ko, ko ah. Nyo basanda di tonggak, nyo balakangnyo ambo, tu nyo salai ubek rangik. Iya kan? Ndak ado basamangek ambo ngaji dah. Ketuanyo Pak Adis Sam namonyo. Ketua Dewan Masjid Indonesia Sumatera Barat. "Pak Dis, istirahatlah ambo mangaji lo yo, Pak. Ambo datang dari Limau Manih, latih ambo, jamaah ndak ado," cek. "Istirahat Ustaz lo." "Iyo." Ndak sampai satahun doh, Pak. Diimbau ambo baliak. Kiro pangurus Haji Simon lah. Haji Simon urang Koto Gadang tu antah sia no. Dahulu onderdil Toyota ko inyo sen ado Sumatera Barat nyo. Oto rentalnyo banyak tu. Rupo jamaah ko nyo japuik sampai ka Kampuang Nieh, ka Berok, ka Muaro. Sudah tu, sudah salat Isya, ka tangah nasi goreng jo sorbat talua. Indak tangguang rami urang tadi. Jadi, siko supayo rami lo taruih, Pak. Umpan jo makanan ko. Itu disuruah Nabi, nak kecek ambo sajo tu dah. Bao makanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Hamdan wa syukran lillah. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul jinni wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'min wal mu'minat dakhalal jannah illa man aba." Ayat yang kita baca tadi Terdapat di dalam surat nomor 13 atau surat Ar-Ra'd, atau disebut juga dalam bahasa kita petir, bahasa Minang patuih. Allah berfirman, dengan keagungan dan ketinggian, serta kepemilikan apapun, dengan tingginya langit dan bumi yang dikokohkan dengan gunung, laut yang begitu dalam, masih banyak isi rahasianya yang belum diketahui, dan satu lagi yang mengagumkan kebesaran Allah itu, di bawah dasar laut juga ada Gunung Merapi. Jadi, kalau kiamat nanti dahsyat, Pak. Gunuang nan di ateh bumi malatuih, gunuang nan di bawah dasar laut malatuih. Mako mati sajolah kini, jan ari kiamat. Kininya kapan? Kalau saya yakin kita-kita ini tidak akan ada yang sampai hari kiamat itu. Kenapa? Allah sayang. Jamaah ini adalah kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Yang bertemu dengan hari kiamat itu orang kafir saja lagi. Orang mukmin nggak ada. Iya kan? Kemudian, dalam ayat ini diterangkan oleh Allah, "Jannatu adnin yadkhulunaha." Jadi, surga itu ada tujuh, ya. Salah satunya Adnan. Ada namanya Firdaus. Ada namanya Ma'wa. Bagi Bapak Ibu jamaah Masjid Jihad, nan ma nan katuju? Kok indak tanyo ang ka ambo, "Ustaz, ma nan katuju?" Jan aniang sen. Kalau di ambo, lai masuak sarugo lah. Sarugo ma sen nan nyo agiah dek Allah lah. Malah carita Rasulullah, Pak. Di tamannyo se awak baru, bernaung di bawah kayu sorga tu, tu ndak baa sinan rasonyo salamo-lamonyo. Alun masuak ka dalam. Begitu indahnya sorga. La yasma'u uzunen. Jadi, sarugo tu apo yang belum pernah didengar telinga? Kata orang di dunia ini, Pak, bagi orang yang punya uang lebih dari belanja, ya, dari biaya, mereka pergi melancong ke sana sini. Katanya sekarang kota yang paling indah itu Dubai di dunia ini. Dengan tower-towernya yang menjulang tinggi. Itu kan sudah dilihat dan sudah didengar. Sorga, kata Nabi, dan kata Allah di dalam hadis kudusi, sesuatu yang belum pernah didengar oleh kedua telinga ini dan tidak pernah dilihat oleh kedua mata. Dan ndak bisa dibayangkan dengan pikiran indahnya. Kato Rasulullah lai, Pak, jolong se dibo di pintu sarugo tu, tu Rasul mangecek, 70 tahun mangango se. 70 tahun. Tapi taraso di awak tu sabanta, karano di sarugo tu lah nikmat sadonyo. Nan lamo tu sabanta. Samo jo urang husnul khatimah, Pak. Tu lah kiamat sahari. Nyo kini tu takajuik sajo. Lah kiamat sahari. Sabanta ambo raso laloknyo. Tapi kalau si Sambo tu lamo dalam sarugo arinyo. Lamo dalam kubua arinyo. Iya kan? Jadi, dek rancaknyo sarugo tu, 70 tahun mangango se urang ka masuak tu. Alun masuak dah. Nah. Jadi, kalau bisa kita bayangkan keindahan yang telah pernah kita lihat, ya kan, yang membuat kita terkesima, tapi bisa kita bayangkan, itu belum surga. Jadi, ado namonyo Adnan, ado namonyo Firdaus, ado namonyo Ma'wa. Indak lo hafal deh, ambo sadonyo. Nyo tujuah. Dimasukkan mereka ke dalamnya oleh Allah, ke surga Adnan itu, wa man, dari siapa-siapa orang-orang yang terdiri dari orang saleh. Min abaihim. Jadi, ada orang yang nasibnya sangat baik. Bapak-bapak mereka masuk surga. Wa azwajihim. Azwaj ini, nah, ini pasangan-pasangan, bisa istri, bisa suami, masuk surga semuanya. Wa dzurriyyatihim. Anak-anak dan cucu mereka. Yang tidak ada dalam ayat ini diterangkan minantu bakolah. Tapi ambo yakin walaupun ndak ado siko minantu, kalau minantu itu juga taat, ayah mertua, ibu mertua, bapak kandung, ibu kandung, anak, cucu, menantu, sama-sama taat, akan dikumpulkan oleh Allah dalam surga itu. Setelah mereka dipersilakan masuk dan dibukakan pintunya, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Maka malaikat memasuki pula dari pintu-pintu surga yang telah dimasuki oleh orang yang telah diizinkan Allah tadi. Apa kata malaikat kepada orang itu? "Salamun alaikum." Selamat, keselamatan atas kamu. Yang sangat mengagumkan, dan ini perlu kita pertahankan, bagaimanapun beratnya cobaan, atau cobaan itu dizalimi orang. Apa yang kita pertahankan itu? Kata malaikat, "Bima sabartum." Keselamatan atasmu, wahai penduduk yang telah masuk surga, kamu mendapatkan ini karena sabar. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kendalikanlah emosi. Walaupun itu pedih sekali, baik hinaan, baik dizalimi, baik dirugikan. Ya kan? Jangan habis kesabaran. Urang kadang-kadang kan nyo sabuik lo jo lidah, habis sabar den lo. Sabar itu ada batasnya. Ternyata menurut Al-Quran dan hadis, sabar itu ndak ada batasnya. Terus sabar, sabar. Karena sorga diperoleh, kata malaikat kepada orang tadi, "Kenapa engkau masuk ke sini?" "Karena kesabaranmu." Ibu-ibu walaupun tingga di kota, siko banyak rumah rancak-rancak, tapi saketek-saketek ado jo kabun nampak dek ambo. Ambo capek tibo tadi, disuruah lalok dek Haji Boy di rumah adiaknyo. Raso kayo lo ambo lalok sinan. Ndak tangguang rancak rumah. Ambo lapuakan badan ambo ka kasua tu talambuang 2 senti kateh ni. Tu mandi ado aia angek, diputa ka angek aia tu, sasuai bana. Di Bukittinggi ari dingin. Mungkin mengingat hadis Nabi dan mengingat baso-basi urang Minang. Kalau baso-basi urang Minang, baa? Adaik alek dibao duduak, adaik tamu dibao makan. Ambo mulai takaloknyo jago ni anak ambo, Pak. Iya kan? "Pak, ambo bali nasi yo. Apak lah makan tadi, Nak." Ha, lah pai lo nyo liak. Rupo ndak sanang lo atinyo. Nyo bali es pokat lai. Nyo jago lo ambo liak. Iya kan? Tapi sudah tu lai takalok jo ambo liak. Jago pukua 6 lah lewat 5 tu. Iya. Bab itu, kaum muslimin jadi mubaligh ko kurang lalok, Pak. Kapatang kutubah Jumaik di Masjid Asy-Syifa Ibnu Sina. Nyo japuik dek urang Pariaman. Ndak bajapuik untuak minantu doh. Untuak mangaji di Masjid Raya Sungai Sarik Tujuah Koto. Karano ambo tibo capek sinan, ka mangaji ko tabligh akbar sasudah Isya. Ah, kato pangurus, "Cek, dakek rumah ambo ado lo musajik, Pak Ustad. Pak Ustad lai siko juo, iko ndak di dalam parjanjian ko doh. Jamaah kami dek acok maliek Ustad di YouTube, Ustad tu lah tibo siko, kok mangaji magrib siko baa." Jadi, urang nan maundang, kudian dapek pangajian dari urang nan tak maundang. Ah, itu takdir Allah tu, Pak. Ado yang mau mangaji di musajik tu magrib tu, manjalang Isya. Sudah salat Isya, dibawa urang makan, ah, baru pai ka musajik nan tabligh akbar. Alhamdulillah, dihadiri oleh Bapak Bupati. Bapak Bupati tu samo jo ambo, Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Kan? Gapuak. Alhamdulillah. Ah, ngaji. Iya kan? Kaum muslimin, di siko sinan tu banyak kato sambutan, Pak. Sahinggo mangaji pukua 10 lewat saparampek ambo mulai. Lah pukua 10 lewat saparampek. Tapi dek jamaah rami, walaupun ari ujan, gadang ati ambo manyampaikan pangajian. Ha. Ah, sudah tu, makan bajamba lo baliak. Iya kan? Jo samo jo Pak Bupati. Ah, sudah tu nyo antaan ka hotel nan tongga di tapi lauik. Alah pukua bara ambo mangalai tu, lah pukua 1, sudah manggosok gigi. Iya kan? Pas tasintak urang mangaji, ndak ado salat tahajud doh. Salat sunat sabalum fajar. Takalok. 6.30 dilarian urang pulo ka Lubuak Basuang di Manggopoh. Ah, mangaji lo sinan tadi 9.30. Sudah tu makan, nyo antaan kamari. Jadi pukua 3 lah tibo ambo siko tadi. Musajik bakunci. Ambo telepon Haji Boy. "Boy," nyo telepon inyo nado dek ambo. "Ambo lah tibo di musajik tangah jua bakunci," cek. Itulah sababnyo, "Ndeh Ustad, Ustad dek capek bana tibo di rumah adiak ambo lah lalok," cek. Nyo antaan ambo di kamanakan ambo tadi, banyak. Ka rumah, sinan ambo lalok. Ah, jadi mubaligh ko kurang lalok. Nah, kok mandanga lah mubaligh ko kini, ah. Kito suruah Ustaz Firanda ngaji siko kini ko, ah. Atau ambo duduak, ambo lo nan bitu-bitu tu. Tapi kalau mangaji ko ndak bisa lalok doh, Pak. Kalau lalok tu ndak jadi suaro kalua. Ha. Ah, jamaahnyo dek ndak mangecek, tu mangko laloknyo. Biaso sajo. Ah, sekarang saya tanyakan ibu-ibu. Lai arok masuak sarugo? Ndeh, arok bana, Pak Ustaz. Pak Ustaz baa? Iyo. Ambo kok dapek ambo jo jamaah nan pernah mandanga kaji ambo ko, sadonyo di ma sajo, badakekan kito sarugo lah. Bisa jo kito komunikasi. Sabab Allah mambebaskan awak sinan, Pak. Kecuali laki-laki padusi harus tatap nikah tu. Ya kan? Minum tuak buliah di sarugo tu, Pak. Ah, tu lah. Ya kan? Minum tuak buliah sinan nanti. Ka rancak tu. Ya kan? Atu sarugo tu. Ha, kaum muslimin, para jamaah, atau ado kawan-kawan nak biaso ka surau, atau basobok di tampek baralek, nyo ndak nampak di sarugo tu doh. Si anu mah. Ha, inyo kan banyak nah parangai suri. Kini di narako nyo tu macam. Ah, itu ndak dianggap gunjiang lai di sarugo tu. Ya kan? Nan dianggap bagunjiang tu menceritakan keburukan orang di dunia. Di surga tidak. Ha, jadi ibu-ibu bebas mangecek sinan nanti. Tapi lidah tu indak lo amuahnyo manyabuik nan buruak, itulah sarugo. Bicaranya yang baik-baik saja. Ya kan? Digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sulik masuk sarugo tu, Ustaz? Indak. Malah ambo bacoan hadis mah, satiok urang mukmin mukminat masuak sarugo, kecuali nan tak amuah, illa man aba. Ha. Kecuali nan enggan masuak sarugo tu. Jadi, sia nan enggan masuak sarugo tu? Tentu saja jawabnya mudah saja. Orang yang tidak mau patuh kepada Allah. Allah bajanji, "A'adtu li abdis salihin." Aku berjanji untuk hambaku yang saleh. Itu kecek Allah dalam hadis kursi. Ya kan? Dia akan saya berikan rahmat. Salah satu rahmat itu sorga. Ya kan? Sorga itu mahal, masuk ka dalam gampang. Nah, ibu-ibu lah mulai ko. Ah, tu. Partamo sakali, kaum muslimin, kaki kito malangkah ka musajik untuak salat bajamaah, dek ado wirid manjalang Isya, awak duduak. Ya kan? Nah. Ah, malaikatnyo doaan awak. Ah, doanyo, "Beri rahmat jamaah Masjid Jihad ini, ya Allah." Ah, rahmat nan dimintaan dek malaikat tu sarugo. Pabilo malaikat tu baranti, Ustaz? Kalau awak mandoa ko kan amuah bosan awak, karano awak punyo nafsu. Malaikat tu ndak banafsu. Malaikat tu mandoaan awak nan duduak di musajik kini ko, ah. Iya kan? Para jamaah, baranti mandoakan awak satalah tibo lo kaki awak di janjang rumah awak beko. Alun istighfar awak lai, Pak. Kalau apak ambiak stopwatch, dalam saminik apak baco istighfar, iya kan? Sakali istighfar tu berguguran 10 dosa. Iya kan? Jadi di ma duduak istighfar lah, jan basaluang nyo. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Iya kan? Istighfar. Alun istighfar awak. Ado lo awak baco sambia duduak ko, "La haula wala quwwata illa billah." Iya kan? Keuntungan orang yang taat kepada Allah itu. Nah, tapi ado syaratnyo. Ah, tu. Kalau lah mulai ustaz mangaji, isma', simak. Iya kan? Dan dengar. Simak, dengar, diam. Tu nan partamo tu. Ado lo jamaah ko, ustaz sadang mangaji, inyo maota lo. Otanyo judi online. Ini bapak-bapak ini, ya kan? Ada. Ya kan? Nah, itu syaratnyo. Nan didoa malaikat. Sudah tu alai, mandakek duduak. Ya, tantu ado bateh-batehnyo, sarupo ibu-ibu, ndak buliah kamari bana, ya kan? Itulah mandakek. Ya kan? Sudah tu dangan jaleh-jaleh. Urang kini manyabuik supayo jan sampai gagal paham. Atau salah manyampaian lo beko, kok ado anak batanyo di rumah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, persyaratan-persyaratan itu, maka malaikat tidak akan berhenti mendoakan kita. Jadi, masuak sarugo tu kecek Nabi gampang, ndak sulik dak. Cuma banyak urang ndak namuah. Banyak urang ndak namuah masuak sarugo ko, Pak. Urang Islam sandiri ado nan tak namuah masuak sarugo. Sia tu, Ustaz? Tu urang Islam nan maninggaan salat. Ambo yakin di nagari awak ko, mayoritas awak Islam. Tapi urang Islam nan tak salat, kiro-kiro ado? Ha, itu urang nan anggan masuak sarugo tu. Iya kan? Jadi, ndak mungkin dia masuk surga. Masuk surganya itu nanti setelah dosonyo habih dibaka. Sabab urang Islam tu memang masuak sarugo jo akienyo sadonyo. Pi nyo transit di narako lu. Ambo itu nan tak lanteh dengan ambo. Diundang urang ambo mangaji ka Kalimantan, Pak. Transit pesawat 4 jam di Jakarta. Alah lapa lo paruik baliak. Di bandara tu nasi goreng 150 ribu. Kini asa jauah jo pesawat tu, ambo sabungkuih nasi den nak ambo. Iya kan? Kaum muslimin, raso mubazir awak mambalanjoan pitih sasuai jo kocek awak. Nasi goreng 150 ribu tu. Ya kan? Tagang urek liak mancaliaknyo. Kan? Itu. Transit menunggu pesawat tu salamo rasonyo. Apalagi transit di neraka. Mudah-mudahan kita ndak transit, langsung saja ke surga. Kenapa orang ndak mau salat itu dikatakan enggan ke surga? Karena keluar dari liang lahat nanti, Pak. Begitu manusia keluar dari liang lahat, belum panjang perputaran tumit dan kakinya, ya kan? Yang ditanya pertama itu salat. Awwalu yuhasabu, kata Rasul, awwalu yuhasabu, mulai-mulai amal yang dihisab, yang ditanya, li abdihi, untuk umat manusia, yaumul qiyamah as-salah, di hari kiamat salat. Baru kalua di kubua, alun sabarono puta tumik kakinyo lai. Iza saluha, kalau beres salat itu diterima, maka diterima semua amalnya. Apabila ditolak, ditolak semua amalnya. Iya kan? Sedangkan salat itu, kalau orang salat, Pak, berapa kali mereka membaca salam selama lima waktu salat wajib itu? Dan salam itu tiga komponen yang sangat menguntungkan baik orang yang membaca maupun orang yang menjawab. Itu ado dalam salat taruih, itulah terakhir. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Iya kan? Jadi di dalam assalamualaikum itu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, tergantung tiga kebaikan, terdapat tiga kebaikan yang tidak hilang. Nah, tu mangko kalau awak batamu jo kawan, Pak, Nabi manyuruah ndak apo doh, Pak, salam tu. Tamu jo kawan tu, "Assalamualaikum." Kini diubah urang, Pak, batamu jo kawan tu, babituan tangan, "Bro, sehat ya, bro?" Ah, itu ndak ado doanyo tu doh, Pak. Ya kan? Biaso batamu. Kadang-kadang ado lo urang malu, Pak. Kok nyo kecek lo, ko paja, ko pura-pura taat bana. Sobok kawan salam, kobok kawan salam. Itu yang diajarkan Rasul. Afsus salam. Tebarkan salam. Nah, salam itu mengandung tiga tadi. Salam, rahmat, berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kalau ingin masuk surga, tebarkanlah salam. Sudah tu alai. Wa it'amut ta'am. Bao makanan. Nah, Den bao kue, Bu, ka musajik ko. Nah, ang katibo bao ni. Ibu-ibu, bapak-bapak, urang-urang tertentu, Pak, memang ado makanan ko nan nyo arok. Nah, contoh, ko nan basuo di Padang, den bao ko, Pak. Dahulu ado Masjid Rahmatan Lil Alamin di Lubuak Galuang tu, di kampus UPI. Nah, kutiko baliau masih iduik, itu bapak-bapak tatap basiangan makanan banyak. Ya kan? Urang tuo-tuo nan lanjut usia, pai juo ka sinan, Pak. Sabab sudah sumbayang tu nyo agiah pitih 100 ribu surang di Pak Irman. Sajak baliau mati, ndak ado itu. Langang lah nyo. Kan nyo paralu makanan tu di siang tu. Ado ciek lai. Ko lah lamo nah, Pak. Masjid Raya Pasar Gadang, sajik lamo, Pak. Jadi, ambo dari Limau Manih ka sinan jo motor. Tu jaraknyo 16 kilo tu. Jamaah batigo laki-laki, barampek padusi. Laki-laki nomor tigo tu tengkak lah ciek. Tapi rajin. Urang padusi tu beko musajik panjang mode ko. Nyo basanda di tonggak, nyo balakangnyo ambo, tu nyo salai ubek rangik. Iya kan? Ndak ado basamangek ambo ngaji dah. Ketuanyo Pak Adis Sam namonyo, Ketua Dewan Masjid Indonesia Sumatera Barat. "Pak Dis, istirahatlah ambo mangaji lo yo, Pak. Ambo datang dari Limau Manih, latiah ambo, jamaah ndak ado," cek. "Istirahat Ustaz lo." "Iyo." Ndak sampai satahun doh, Pak, diimbau ambo baliak. Kiro pangurus Haji Simon lah. Haji Simon urang Koto Gadang tu, antah sianok. Dahulu onderdil Toyota ko inyo sen ado Sumatera Barat nyo. Oto rentalnyo banyak lah. Rupo jamaah ko nyo japuik sampai ka Kampuang Nieh, ka Berok, ka Muaro. Sudah tu, sudah salat Isya, ka tangah nasi goreng jo sorbat talua. Indak tangguang rami urang tadi. Jadi, siko supayo rami lo taruih, Pak. Umpan jo makanan ko. Itu disuruah Nabi, nak kecek ambo sajo tu. Bao makanan. Lai ka namuah ondeh-ondeh ciek sorang. Iya kan? Itu bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Nyo pasti nyo kecek urang. Kini di musajik jihad ado makanan je. Iyo, cek, datang lo urang tu. Nyo cek ka sinan, nyo lah duduak sajo lah, lah nampak lah bitu sajo ceknyo. Duduak nyo danga kaji lai. Iya kan? Nah, iya. Jadi ado disuruah Nabi tu. Kan ndak sulik tu doh. Mambaco salam indak sulik doh. Kalau ingin masuk surugo, sudah tu maagiah makan. Sudah tu alai, "Wasalul arham," kata Nabi. Sambuangkan silaturahim. Kalau ingin masuk surugo, Pak. Sambuang ko nan putuih, Pak. Awak kadang-kadang, Pak, basamo-samo ko duduak, ka ma di, Pak, ka rumah kawan, manga silaturahim. Kalau awak ndak bamusuhan jo kawan tu, tu ndak silaturahim namonyo, Pak. Manga ziarah, datang mandatangi, mananyoan keadaannyo. Nan silaturahim tu ado kito basakikan ati, ya kan? Putuih hubungan. Awak ndak manyapo inyo, inyo ndak manyapo awak. Buliah, buliah 3 hari, Pak. 3 hari sajo. Asia nan datang ka sinan, amuah ndak amuah, urang nan didatang itu damai, ya kan? Sia nan datang ka sinan. Walaupun inyo ndak salah, tapi ndak lamak perasaannyo, ado lah labiah 3 hari ndak basapoan. Mungkin Allah juo mangecekan inyo ndak salah. Inyo nan tak salah tu nan datang. Agiah maaf, yo mungkin ambo salah mungkin. Nah, nan datang ko nan namonyo manyambuangan baliak silaturahim. Itu nan masuak sarugo. Kalau amuah lo nan tadi manarimo, alah damai, islah namonyo tu. Islah. Samo masuak sarugo. Iya kan? Tapi awak nan amuah mandatangi tadi, inyo alun lai bapikia lah ka mintak maaf ka den lo, cek. Kok ndak ka elok den jo ang sampai putiah gagak nan itam, ndak ado, cek. Nan apak nan mandatangi tadi, kan nyo tambah lo jo kato-kato ndak enak baliak tu. Awak datang ka sinan mintak maaf, ya kan? Ah, nan apak indak badoso lai, masuak sarugo, Pak. Karano lah apak jalanan nan disuruah Nabi tadi, "Wasallul arham." Nan putuih tu lah awak lah mahubuangan baliak, inyo nan tak amuah. Kalau amuah kaduonyo, itu islah, lah damai, samo masuak sarugo lai. Kan ndak sulik masuak sarugo tu. Bia ndak salah nah awak, Bu, jan gengsi awak mandatangi, supayo awak masuak sarugo. Nyo kalau dipadia taruih, amuah batahun-tahun ndak bunyi tu, Pak, sampai tujuah kali rayo haji. Ha. Berang Allah ka awak. Tujuah kali rayo haji bara tahun tu? Tu. Jadi, sorga didapatkan dengan kesabaran. Masuk sorga gampang. Dan orang mukmin masuk sorga, kecuali yang enggan, kecek Allah. Ya kan? Jadi, kenyataannyo memang co itu. Banyak urang nan tak amuah masuk sarugo ko. Ha. Dia kalakukanlah perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Itu orang yang enggan masuk surga. Mudah-mudahan kita semua ini ndak ada yang enggan. Ado nan maleh masuk surga, Pak? Ha, itu kaum muslimin raso salah diri awak. Makin hari batambah banyak awak mambuek kabaikan, Pak. Tu tandonyo awak suko masuak sarugo. Kalau banyak kito tiok ari ko berbuat keburukan, merugikan orang, atu awak anggan masuk sarugo. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita untuk tetap istiqamah, harap dengan surga Allah itu. Walaupun masuk ke sana tidak akan bisa dinilai dengan amal kita, tapi kita harapkan rahmat Allah. Baco jo doa ko sakali-sakali, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Itulah tausiah kita malam ini, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.